15 important words related to teaching profession. Pedagogy, pedagogía. Curriculum, plan de estudios. Instruction, instrucción. Assessment, evaluación. Lesson plan de lección. Classroom management, gestión del aula. Learning outcomes, resultados de aprendizaje. Professional development, desarrollo profesional. Instructional materials, materiales didácticos. Student engagement, participación estudiantil. Evaluación. Teaching strategies, estrategias de enseñanza. Feedback, retroalimentación. Competency, competencia. Academic integrity, integridad académica. 15 important words related to investment, farms, and properties. Capital, capital. Asset, activo. Equity, patrimonio. Return on investment, retorno de la inversión. Diversification, diversificación. Risk, riesgo. Yield, rendimiento. Real estate, bienes raíces. Valuation, valoración. Property management, gestión de propiedades. Land title, título de propiedad. Lease, arrendamiento. Agribusiness, agroindustria. Harvest, cosecha. Sustainability, sostenibilidad.